Amahoro y'Imana bane namwe bavandimwe muri kubakurikirana kuri televiziyo Dawa TV Burundi. Tubonye kubaha ikaze kugira ngo tubandanye n'inyigisho nkuko nabibabwiye muri studio ya Dawa TV Burundi. Tubafitiye abatumire babiri, umwe nongeye kumubibutsa nkuko twabibasezeraniye ku ruhande rw'abayisilamu n'umuvuga butumwa ku ruhande rw'abayisilamu akabari Shimirimana Abubakar. Shimirimana Abubakar. Ku muvuga butumwa ku ruhande rw'abakristo ni Pastor Isengo Emedi. Isengo Emedi, murakoze cyane. Nongeye kubaha ikaze kandi muri studio yacu, muri studio ya Dawa TV Burundi. Tongera duha ikaze abariko badukurikirana aho bari hose, haba ku micro yabo, haba ku matelefone yabo. Mutibagira gusonda sabone, musonde like no muri commentaire mushirayo ivyumviro byanyu. Hanyuma mutibagira no gusangiza abandi izi nyigisho ziyoboka Mana. Kuri micro muri kumwe na niyo nizeye Musa, kuri kamera mukaba muri kumwe na Cedric batazira CK. Hama turabandanya cacikwa cacu twari tumaze ko iminsi tuvugana ko icigwa kivuga kiti urupfu rwa Yesu rwapanzwe nande. Ndabibukije ku ruhande ko kwiza kw'abayisilamu, mwarimu wacu ngaha akorane rw'abayisilamu yaravuze ati yuko urupfu rwapanzwe na Yuda na Satani, afashijwe na Satani. Nyakubahwa pasiteri wacu, mwigisha wacu ku ruhande rw'abakristo nawe aravuga ati urupfu ahubwo rwapanzwe n'Imana ubwayo kugira ngo ishitse umugambi wayo. Aha twari niho twari tugereje. Uyu munsi turabandanya twiga mpaka tumenye ninde yapanze urupfu rwa Yesu. Ni naco kigo tubandanirije ko urupfu rwa Yesu rwapanzwe nande. Abayisilamu bavuga bati Yesu ntiyigeze apfa. Abakristo bakavuga bati Yesu yarapfuye. Uko n'ukwizera kubiri gutandukanye kuri mu kwizera kw'abantu bizera. Nawe uri kurakurikirana ushobora ufise ukwizera kumwe muri ayo, muri uko kwizera kw'abantu babiri. Ni ngombwa rero ukurikirana kugira ngo uzokwame ukurikirana n'ibiganiro bica kuri Dawa TV Burundi kugira ngo ibintu bizokwame byagenze neza. Hanyuma nkuko bisanzwe turatangura n'umutumire wacu mwarimu Abubakar kugira ngo utubwire mu cigwa, utubwire urupfu rwa Yesu rwapanzwe nande mu minota itarenga 10. Okay, murakoze cyane. Amahoro y'Imana bane namwe. Nawe Twebwe nk'abayisilamu kubaza tuti urupfu rwa Yesu rwapanzwe nande, ibi ni ibintu nkuko twabivuze kuva kera, twabivuze urupfu rwa Yesu nta hantu namwe turabona rwapanzwe n'Imana. Nta hantu namwe turabona rwapanzwe n'Imana. Mbese ndanakosore kuvuga gutyo ntiba birasigura ko wemeye ko Yesu yapfuye. Biba bivanye n'ukuntu icigwa gipanze naho cahereye, ariko ntibiragaragaza kwemeza ko umuntu ko yemeye ngo Yesu yarapfuye. Nimwaduha kanya no minota nibi bidukundira turaza kubigaragaza mu mwanya mutoya kuko ni ibintu biri hafi na hafi. Kuvyo twe dusoma usomye Luka 22 umurongo wa mbere haravuga ngo iminsi mikuru y'imitsima itambiwe yitwa Pasika yagira ishike. Abaherezi abakuru nabo n'abanyabwenge b'ivyanditswe barondera uburyo bwo kumwica ariko bagatinya abantu. Usomye gatatu avuga ngo Satani yinjira muri Yuda ariwe Iskariyote, yari mu gitigiri cya bamwe 12, aragenda aja inama n'abaherezi bakuru n'abakuru b'abashibamyi burusengero y'uburyo bwo kumubaronkera. Baranezegwa, basezerana, urumva hariko araba inama, basezerana kumuha amahera y'ifeza, nawe aremera, arondera uburyo bwo kumubaronkera ishengero ritabona. Ngira ngo aho turi turumviriza urupfu rwiwe nkuko bivugwa muri Bibiliya. Urupfu nibaza ko tudagiye kure no kuhigisha bitari ngombwa. Birumvikana ko aho hariho Satani, hariho na Yuda, hari n'abandi basangiye umugambi wo kwica nde Yesu. Turimo turasoma ngaho sindabona ahantu handitsemo Imana mu urupfu rwa Yesu, ariko
nihaba mu bavuga butumwa cyangwa se mu bakristo basosanguye bya Yesu hari ahantu Imana yoba yarigeze gukoresha inama yo kwica Yesu aba bakababuze kuyikora mu bwa kabiri bashira mu ngiro ya nama y'ubwa mbere yari yakoreshejwe n'Imana aho tuja dutahura ati koko ya nama yari yakoreshejwe n'Imana ahubwo abantu babaye wishire mu ngiro kubera ko yari yarabayeho mbere baje gushira mu ngiro ariko dufatiye ku murongo turabona neza ko dufatiye no mu kwizera kw'abantu turumva ko ntibishoboka ko shetani aza gushira mu ngiro umugambi w'Imana kuko shetani n'Imana ntibikorana cyo ni cyambere hanyuma ikintu kiza guha ngira ngo agakiza abantu cyangwe se kurokoka kw'abantu cyangwe se inyungu sinumva ko Imana inama yayo yokoreshwa cyangwe se hoba harimo umutahe wa shetani. Shetani amaze kuja mu mugambi w'ibintu byari byose umugambi agize ukozwe ukaja mu ngiro waja mu ngiro utaja mu ngiro iba inyungu kuri we n'abamuyoboka. Bisobanura rero twebwe nk'abayisilamu turemera ko Yesu yabayeho mugabo ibijanye n'urupfu rwiwe hariho urujijo rwishi cyane mbese yo dusomye ivyanditswe byerekana ko urupfu rwiwe rutigeze rubaho n'abavuga ko bamwishe atari byo nivyemeza birahari. Reka duhere muri Qur'ani Qur'ani dusomere 4 sura Nisa aya 158 muri Qur'ani 4 158 158 yego haravuga hati kuzina ry'Imana nyembazi nyene haravuga hati ahubwo Allah yaramudugijiwe hera 157 kugira bitahurike neza. Haravuga hati iyi ni Qur'ani nyerana tuko turasoma abayisilamu bakoresha mu misikiti yabo ngize neza cyane. Haravuga hati no kubera imvugo zabo bavuze bati no kubera imvugo zabo y'abakristo abayahudi cyangwa se abanaswara bavuze bati mu vy'ukuri twebwe twarishe Mesiya Isa mwene Mariyamu intumwa y'Uhoraho. Uburyo babivuga barabivuga no mu gisabisho bavuga ngo ibicumuro vyaje nivyo vyishumukiza wanje Yesu ngo binkura kuri wowe binjana mu muriro bonye n'ubwabo ne bavuga ko bishe Yesu. Ubundi nk'iki cigwa bategeza kutubwira uburyo bamwishe bakatubwira nico banamuhoye ko no mu gisabisho baranavyemera hanyuma tugatangazwa n'ukuntu bavuga ko bamukunda kandi bavuga ko banamwishe mu gisabisho umva ni ibintu birebire reka ntace tujanye n'ivyo biri hafi ariko ntibamwishe kandi ntibanamubambye ahubwo barashushanirijwe gusa uwundi atari Yesu ego kandi abatabihurije ko n'ubu baracafise amakenga eka nabo nta bumenyi babifise ko kiretse ugukekeranya kandi mu by'ukuri ntibamwishe haba namba. Iyo ni Qur'an. Qur'an iyo tuyisomye tuza gusanga idutomorera neza ko Yesu atigeze yicwa. Niyo mpamvu namubwiye mugenzi wanje ari hano canke abadukurikirana nta mu Islamu numwe yemeza ko Yesu yishwe ahubwo turemeza dufatiye ku vyanditse ko Yesu yaduganywe mu ijuru atarinze gupfa kwera mu ijuru kuja mu ijuru utarize gupfa na Eliya yaraduze. Icyo ni ikintu simple ku Mana kandi gishoboka camye kibaho mbere kuja mu ijuru simpaka ngo abantu barinze kwicwa barabaho imbere ya Yesu baraduze mu ijuru batarinze kwicwa imirongo niyakenegwa biraza kubikwijirwa ngwa none ko ari cyo tubwira ngo abavuga ko bamwice barabesha ahubwo bashushanijwe undi muntu. Iki kintu rimwe na rimwe tutinjiye mu vyanditswe neza ngo tugisome abantu bashaka kutegitahura dusomere Mariko 15:21 Mariko 15 ego 21 hari ikintu ego Bibiliya yera 15:21 havuga ngo iki reka tumere nka warondera kubera ko haravuga hati 15:21 ego bafata umuntu ahita Simone Munyakurene avuye mu misozi ego nise wa Alexandero na Rufo ngo amutwaze musaraba. Ico gihe titre jambo ry'umutwe bavuga ngo urupfu rwande babamba Yesu. Ico gihe ngo bafashe umuntu ahita Simone Munyakurene avuye mu misozi ngo atwaze inde
atwaze Yesu umusaraba. Bamaze kuwumuha, iyi nkuru iragenda gushika ubwo gusanga ugeze muri 2005, so 2005 ugeze 2005 iragenda 2005 kugeza ubwo bagiraho bamubamba. Haravuga hati 2005 kwiki gabana nyene cyo muri Mariko 15 yego igihe bamubamba zari isaha zitatu. Iyi nkuru iragenda igashika no kwibamba ry'uyu mugabo. Uyu mugabo Simoni Munyakurene amaze kwakira umusaraba nkuko bavuga ngo Yesu, nta hantu hagaragaza awusubiza Yesu none ngo yibambirwe. None inkuru iragenda ugasanga wa undi yajanye wa musaraba niwe yatinze aranawuzira, kuko nta hantu namwe higera herekana awusubiza. Noneho wasoma Yohani 19 umurongo wa 19 umurongo wa 17 naho ugaca usanga havuga iyindi nkuru. Urabona muri Mariko batubwiye ko Yesu bamutwaje umusaraba, nkoro ani yatubwiye ati abavuga urupfu rwa Yesu ko bamwishe nabo ubwabo baracari mu gukekeranya, nta nkuru y'ukuri bafise bahuriza ko. 19 havuga ngo iki? 19 Yohana muri Bibiliya yera aravuga hati nuko basumira Yesu. Aho naho aravuga ngo nuko basumira Yesu, avayo yiyikorereye umusaraba, avayo yiyikorereye umusaraba ashika ahantu hitwa Inyagihanga, yego mu gihe baro hitwa Igorogota, bamubamba. Twagiye rero iyo ugiye muri Mariko bakwereka ko Simoni ari batwaje umusaraba nde Yesu. Waja muri Yohana nakakubwira ati impambe we Mariko urabesha, Yesu yavuye yiyikorereye iki umusaraba. None ga tubanza twimvira ibi bintu. Abanditse igitabo bonyene ntibazi gutandukanya Simoni na Yesu. Umwe yabonye Simoni atwaje umusaraba Yesu, uwundi abona Yesu yiviriye kuri tere mpakashikana ku yindi tere yo kubambwako. None koko twiyumvire, niba bavuga ko Yesu hariho Yesu yabambwe n'urupfu rwe rukabaho, ni Yesu wuhe yitwaje umusaraba na ni Yesu wuhe yatwaje umusaraba? Hoba hari ba Yesu bangahe? Ko tubona muri Bibiliya batubwira ko Yesu ukuru urupfu ari umwe, ariko twaraba mu kubambwa tugaca dusanga hari watwaje umusaraba, hari n'uwundi yitwaje iki umusaraba. Mbese dusubiye inyuma tukaja hariya ku 14 havuga ko saa 6 ubu Yesu yarakiri hehe mu nama. Dusomere 14 ngaha haravuga hati yego 14 haravuga hati wari umunsi wo kwitegurira Pasika, yego hari nk'isaha 6. Yego abwira abayuda ati heraba umwami wanyu, nabo barasemera bati mukureho umubambe. Yego Pilato arababaza ati mbambe umwami wanyu? Abaherezi bakuru bati nta mwami dufise atari Kaisari. Araheza aramubahereza ngo abambwe. Turiya iyo dusomye ntuzariya muri Mariko tuza gusanga saa 3 ubu Yesu avugwa na Mariko wewe tayari yaramaze kugera hehe ku musaraba. Twabaza Yohana nawe ari mu bigishwa wa Yesu akatubwira ati ekada ayo makuru y'Mariko avuga sinzi no yakuye, jewe Yesu nabonye saa 6 yarakiri mu rubanza, mbere n'ijambo bavuze bati mukureho mu mubambe. Abari bahari bavuga ati tubambe umwami wanyu. Umuntu ashaka kwiyumvira ati none ko hari Yesu saa 3 yarangije gucira urubanza no ku musaraba yagezeyo, hakaba nundi Yesu yabonywe na Yohana nawe saa 6 ahubwo bakiri mu rubanza no ku musaraba atarabambwa, ahubwo bakiriko baragira inama ati bamwe buti mukureho, undi avuga ati mubambe, abandi ati ndamubambe ndamuhora iki kandi ari umwami wanyu. Ubu Yesu yamaze kugera ku musaraba saa 3, n'ubu Yesu saa 6 akiri mu rubanza ataranagera no kuja ku musaraba, n'ubu Yesu yatwaje umusaraba, n'ubu Yesu yitwaje umusaraba, n'ubu Yesu tubona inama y'urupfu